呢個咧就係唔需要用任何 VBA 都可以做 click button 嘅方法。整咗個 summary 先啦，叫佢呢個做 table summary 啦。然之後咧，我哋用 hotkey 整3個 tab 啦，是但去一個 cell， 跟住 shift F11 整咗個 sheet 1啦，係咪？跟住 shift F11 sheet 2啦 ，shift F11。咁 total 有3個 worksheet， 一個 summary 啦。咁我哋就去 table summary 嗰度咧。嗱，呢度咧，我通常都會喺 B2 開始嘅，留一個 row 同留一個 column， 我就會俾個 tab name 啦，跟住 tab 嗰個 link 啦。tab name 咧，我哋就入翻 sheet 1、sheet 2、sheet 3啦，係咪？嗱，咁我哋咧先 define 咗個 link 嘅，因為我哋一陣間咧要整個 button 俾佢 click 嘅時候去另一個 worksheet 啊。嗱，呢度 worksheet 1、worksheet 2、worksheet 3咧，我哋都會指去佢哋嘅 A1 嘅 ，OK？ 咁首先我哋就要喺 tab link 度 define 咗指去嗰個 worksheet 嘅邊一個 cell 啦。譬如 worksheet 1，我哋就會指去 sheet 1，跟住然之後 A1 咁樣啦。喺呢個情況之下，假設咧 hyperlink， 咁譬如我叫佢做 click 啦，呢個 display name 啦，譬如一撳 click 咧，就會指去咗 sheet 1嘅 A1 嘅。咁而家去咗 sheet 1啦 ，A1 啦。咁我哋咧根據頭先我講嗰個 pattern 去打啦，等於井號 and B3 啦，因為我想出 sheet 1啊嘛，係咪 ？lock 住個 column 啦，個 boy 啦。咁我點做咧？就撳 F4 啦，直至到個 dollar sign 喺個 B 隔離，而唔喺個 row 嘅3隔離啦。記住頭先喺 sheet 1後面有個感嘆號啦，代表 sheet 1啦。然之後我邊個 cell 啊 A1， 而呢個 A1 我係求其指出嚟嘅啫。OK， 咁跟住我就可以拉落去。我哋上一堂咪有一條 shot 咧拍咗係點樣 return 你而家做緊嗰個 worksheet 嗰個名嘅。譬如我擺 D1 呢個 cell 嗰度咁啦。之前學過啦 ，cell 跟住然之後 file name，comma 跟住求其篤去 A1 啦 ，table summary 啦，用 text after 包完頭先嗰串嘢啦 ，delimiter 我哋就會用翻刪嗰個括號啦。我唔想每次每個 worksheet 嗰個 D1 嗰度打一次，其實我可以 Ctrl X cut 咗佢先。喺翻 D1 呢個 cell 入面撳實 Control， 跟住 left click 每一個 worksheet， 然之後去翻 D1 呢一度 left click 個 formula Control V， 嗱頭先嗰條 formula 啦，係咪？咁跟住然之後我求其篤一個 worksheet 啦 sheet 1啦，咁我睇下 worksheet number 1咧 D1 呢個 cell 咧又會出翻 sheet 1啦 ，sheet 2咧就會出 sheet 2啦。sheet 3咧出 sheet 3啦，好啦，咁我而家整 button 啦，咁我將個 button 擺喺789呢度啦，記住全部3個 worksheet 同埋 table summary 我都要整個 button， 咁所以我就撳住 Control left click 晒所有 worksheet 啦，然之後 comma hyperlink 個 link location 因為係指去 tab link 呢度噶嘛，呢個係第一個啦，咁所以我就指去 sheet 1呢度嘅 tab link 啦，我通常 C3 呢度啦，慣性都會咧打 table summary exclamation mark， 跟住然之後 C3 嘅，我 make sure 佢喺其他 worksheet 佢都係指去 table summary C3 呢個 cell 咯。嗱，咁我 C3 咧，我通常都會好似頭先咁啦，撳 F4 啦，直至到 lock 咗個 column C， 唔 lock 住個 row 3。因為我想佢 scroll 落去嘅時候可以 C4、C5 如此類推啦 ，comma， 然之後 friendly name 就係我知道我會指去 table summary 呢個 worksheet B3 呢度 ，OK， 咁所以咧我就係 table summary exclamation B3， 咁我都係好似頭先咁啦 ，F4 lock 住 column boy 啦，求其 click 一個 cell 啦 ，sheet 1啦，有咯。sheet 2啦 ，sheet 3啦，攞翻去 table summary，
整翻 table summary 先。OK， 嗱我 select 晒全部啦，跟住然之後 scroll 翻落嚟 table summary，Control A，OHOI， 咁我全部 summary 啦，求其 click 一個 worksheet 啦 ，table summary 啦 ，sheet 2又有啦 ，sheet 3又有啦，嗱我撳 table summary 翻嚟咯，咁我就 O，O，D。揀咗 current worksheet 先啦，然之後 new rule 咯，跟住 user formula left click 呢度咯，跟住咧我就揀翻呢一個 cell。嗱，你記住A7 呢個 cell 咧，而家係 lock 實晒嘅。咁我而家咧用翻 F4， 總之撳到佢 lock 住個 column A， 唔 lock 住個 row 7啦。如果呢個 button 係等於你個 current worksheet name 咧 ，D1 呢度啦。嗱，你見到個 D1 咧，我唔需要做任何嘢嘅。因為佢 lock 實咗喺 D1 呢個 cell， 咁如果佢等於佢嘅時候咧 ，fill 綠色啦，譬如個 font 就係深藍色咁樣啦 ，OK， 跟住 applies to 呢度咧就揀呢度啦 ，OK， 咁你見到咧 table summary 變咗綠色咯，係咪 ？Shift and down arrow 揀晒所有 button 啦。然之後 Control 1喺 Format Cell 嗰度咧，我通常都會將佢變做一隻深色嘅 background 啦，個 font 就係白色咁樣咯。OK，Control C， 跟住去其他 worksheet 啦。嗱，咁我 select 晒啦 ，right click，paste format。嗱，你見到 Sheet 1係咪自動變咗綠色啊？而其他 button 就變咗藍色。好啦，移出就推啦，去 Sheet 2啦 ，right click paste formatting。好啦 ，Sheet 2變咗綠色啦，跟住去 Sheet 3啦，第一個 cell right click paste 搞掂啦。咁我哋而家 Sheet 1咧有呢個 button 啦 ，Sheet 2咧又有 button 啦 ，Sheet 3又有 button 啦 ，Table Summary 又有 button 啦。呢個咧就係唔需要用任何 VBA 都可以做 click button 嘅方法啦。好，今日咁多先。